tebisen pandita-pandita kami enda. Gelah erdalan alu mehuli. Man kekelengen kami, pandita kami si enggo iutusndu, itabis pe bas pagi enda. Turah dingen erbuah, erbuahken si meramis. Kami pe kerina si ngaloken katandu, ngasup kami ngalokenca, ngerenungkenca, makekenca bas kegeluhen kami. Kami labo terjeng ndekah-ndekah saja, Bapa, tapi kami menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Endesken kami kebaktian kami enda ku bas tanNdu, gelar Tuhan saja si erkuasa dingen terpuji. I bas gelar mejuah-juah man bandu kam orang tua. Salom ras mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang. Mari kundul kita i bas inganta, adina la kam siat, cara kebaktenta enda alu dem kebadian. Cara kebaktenta enda alu dem kebadian. I bas bena kebaktenta enda, kata pengalo-ngalo ras momo man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna kerja perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Alu mehamat, isehken kami momo man banta kerina, Minggu, tanggal 7 September 2025. Kerna pelaksanaan kebaktinta i bas minggu si lewat enggo erdalan alu mehuli. Seterusna kerna perpulungen jabu-jabu, senina ras turangta enggo nikapken ingan man banta lako banci kita ikut muat bagin ngorati Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta si bas si lima sektor. Banci sinin i bas warta Jumatta, bage ka pe kerna pelaksanaan PA Mamre, e maka enggo ka sikap-sikap senina Mamrenta guna ngalo-ngalo kita, guna pebegesi Kata Dibata arah bahan ras tema si enggo sikapken man banta. Bage ka pe man bandu Moria, enggo ka sikap-sikap seninandu Moria, lako ngalo-ngalo kam ngorati ngawan ni perpulungen i belang-belang GBKP, kerna situasi pemerintahan, ngawan ni perpulungen i belang-belang GBKP, kerna situasi pemerintahenta i bas paksa enda. E makana kerna surat meramon enda enggo iser kami man bandu kam kerina perpulungen i runggun GBKP Rantau Perapat enda. Kerna momo selanjutna banci sinin i bas warta Jumatta enda. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda ibabai kita guna nggejapken ulih kerina ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, kerina badia jadina. Sal-sali pusuh kami, kayasi ukur kami, pengarapen reh geluhna, Si ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani, i bas berat kam lalap nampati, i bas susah kam si ngelayasi. Sasali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguna. Kebaktin Minggu notoken serayan enda raduken ras penangkuhen pandita i tengah-tengah gerejata GBKP. Lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus, si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Malem tuhu-tuhu atendu, adi erkite-kiteken kam ajar-ajarKu, igombang-gombangi, ipesega-sega, dingen ipelawes kalak kam, janah alu kata guak ipalitkenna si jahat man bandu. Erpalasken Injil Matius 5 ayat 11. Sipuji Tuhan, mari ras kita rende. Genduari sidengkehken persembahen pujin i bas Moderamen, rikut pe Nora bage pe Naras. Sikataken bujur man Tuhan, i bas belinna keleng atena nandangi kegeluhenta. Genduari mari bengket kita ku bas responsoriata, kerna kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendilona? Genduari mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta. Kuakuken man dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, iperjumpaku alu malem pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, iperjumpaku alu malem pusuhku. Aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min Bapa salah ras lepakku. Keleng atendu, pengarapenku, kegeluhenku ngidah beina perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, kegeluhenku ngidah beina perkuahndu. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu, nina Dibata. Kenca bage, sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara, ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Meriah malem ukurta i bas pengalemi dosa si enggo sidatken i bas Tuhan nari, e maka mari sipenangkih pujinta ras kita rende. perkuah, bas pengkopenndu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si nggelteng ngena atendu. Demi pusuhku alu liasndu, gelah kupembatken min katandu. Pendingku ersura janah lemah, kupakeken kepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kekepenndu min aku gelah. Genduari bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Erpalasken kitab Nabi Jeremia, bindu 1, menaken ayat 4 seh ku bas ayat 10. Jeremia bindu 1, ayat 4 seh ku bas ayat 10, i jenda kami ngogekenca man bandu kerinana alu batang belinna pendilo Tuhan man Jeremia. Kata Tuhan reh man bangku nina, "Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kata, ngudasa denga aku." Nina Tuhan bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Kenca bage ipepinter Tuhan tanNa lako ngkuit biberku. Jenari nina man bangku, "Begiken, Kubereken man bandu perkataan-perkataan si la banci la ibelaskenndu. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako engkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto. I lebe-lebeNdu, o Tuhan, reh kami ngadap ngataken bujur, sada keriahen ras kesangapen man kami. Ia tankenNdu kami jumpa ras Kam. Janah tek kami, Tuhan, maka setiap kami ibereNdu dalan jumpa ras Kam, i je ialoken kami kesangapen. Bas wari enda Bapa, raduken kerina perpulungenNdu GBKP, ersembah kami man baNdu, janah kami ikut ertoto i bas kami radu ras naksiken Tuhan nangkuhken 19 anak-anakNdu arah vikaris jadi pandita. Ngarap kami Bapa maka arah kebaktin ras persadan kami seluruh GBKP enda jadi asam berkat anak-anakNdu ngendesken geluhna pagi, ngelai Kam seh bas masana pagi ia ndungi tugasna rikutken si itetapken Tuhan. E maka Bapa, jadi pergegeh man kami kerina, ngerana Kam man kami, gelah e kari mpebayak kami i bas ngantusi sura-sura Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta, wari enda radu ras kita i bas kebaktin penangkuhen 19 kemahen Tuhan arah vikaris jadi panditanta. Tambah me kemahen Tuhan sekale si erdahin i GBKP, 19 kalak. E maka si pemena kataken kami bujur man kerina kam orang tua si enggo pebelin-belin anakndu, mpersembahken anakndu jadi kemahen Tuhan. Kolek atendu si galangna nggeluh. Sebab Pustaka Si Badia ngataken maka persembahan terbaik bagi Tuhan adalah anak. E lit telu kali ibelasken e dalam perjalanan sejarah Alkitab. Mulai kitab Kejadin, Dibata mindo gelah kita nerusken gambar Dibata si lit i bas dirinta ku bas anakta. E maka pindo Dibata ka persembahan Abraham, anakna satu-satunya. E maka Tuhan sendiri pe i bas Perjanjian si Mbaru ban kelengna ate Dibata doni enda berekenna anakna si tonggal. Puji Tuhan man kerina kam orang tua pandita, sangap kam nggeluh i bas nehken anakndu jadi persembahan man Tuhan. Tapi pegegeh tendindu, karna Maria pe lebe-lebe matanang anakna isalibken. Orang tua pendeta harus tahan banting, karna lebe-lebe ndai kari anakndu isalibken. Ipekuting-kuting jelma si nterem enda. Sehat-sehat kam. Ula kari mate rempet kam natap anakndu e, erdahin, erbintuas. Tapi banci secara doni, la seri si iarapken ras apa yang akan mereka jalani. Bujur man runggun Rantau Perapat. Rempet kal, menter-menter SK, tapi erdalan kerna alu mehuli. Sehat-sehat kam bagi si nengget-nengget SK enda, biasana kalak enca dung sengget e lebih kal sehatna. Maka mulih kari kita kebaktin enda, 10 kali lipat kari tambah bayakndu kerna anak Rantau Perapat. Gelah reh buena ka dalanta, kam pagi nehken keleng ate Dibata. E maka secara khusus wari enda kita akan belajar firman Tuhan, jadi bahan khotbahta ibuat i bas kitab Kolose bindu 1 ayat 3 seh 8, kuogeken kata Dibata bagenda katana. Kolose 1 ayat 3 seh 8. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sebab enggo begi kami berita, kam tek man Jesus Kristus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Mehuli i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Mehuli e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kam. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Si Badia man bandu. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, penangkuhen enda sada tradisi si ipake oleh gereja sejak awal sampai wari enda guna mpebagesi apa yang akan kita pahami, mensakralken, adi laptop ndai i-install. Adi nina kalak Karo nai itampeken jadi jinujung. Janah biasana menurut tradisi kalak Israel, penangkuhen e lit hubungenna ras tradisi kalak Mesir, i bas tradisi kalak perbegu. Kalak Israel nai peridiken ibuat arah tradisi kalak Israel peridiken i Sungai Jordan. Kalak Mesir ise mate, adi la imumiken, itutung abuna tama ku sungai. Janah i sungai ah me ianggap je terpelihara tendi ras roh-roh kalak Mesir. E maka adi lit nai anak perana ngena atena si nguda-nguda kalak Mesir, terpaksa ia igedapken lebe ku Sungai Nil, gelah bengket lebe sada begu jabu kalak Mesir, tandana si empo ndai resmi jadi keluarga besar kalak Mesir, ge, ras beguna kerina. Tradisi peridiken enda masuk ku kalak Kristen, e maka Yesus pe iperidiken kang i Sungai Jordan. Sangari iperidiken i Sungai Jordan, bengket ku bas Kesah Si Badia, itampeken ku bas Roh Kudus, bage me kira-kira ya. Tradisi sada pe lit ka bas kalak Karo nampeken jinujung, gelah jinujung je ngarak-ngarak ia. Konsekuensi kalak si itampeken jinujungna lit. Ise ngulah erik jinujung ah ndai bage. Dahndu nampeken jinujung enda pe mirip kang kap ras minjam sen ku BPR, bage kin. Erbunga. Man galaren bunga ras batangna, adi la galari batang jadi bunga, adi lang rumah pe sitana. Engkap maka melala kalak si lit pengian dagingna, adi la galarina utangna tiap bulan purnama, tah bulan baru, tah bulan tertentu, banci pagi anakna legi begu nda bage. Begitulah tajamnya makna nampeken jinujung atau penangkuhen bas tradisi Mesir ras tradisi Israel. Ise ngulah siap, bage me gelar. Em sekalenda si bana enda nampeken jinujung jadi pandita. Resikona mekelek-mekeletu ende. Masih terusken nge? Enggo teraloken. Sekalenda kulihi gia lang melalang kami nai enggo belasken kami la diatai kami. Bersedia ditempatkan di mana saja. Ma em sekalenda si tampeken, melala si erjubah e enggo ue kenah ndai. Lagi apa kadang-kadang are? Pertua diaken e pe bage. Meteruk kam rukur ninang, lo bage kerina. Sekalenda ise tampeken jinujungna, ise ngulah siap, bage kap gelarna, emang enggo mita ready e maksudku. Ku Kolose gia aku ya. Kitab Kolose bindu 1 ayat 3 seh 8 memiliki konteks spesifik di antara kitab-kitab surat Paulus yang lain. Adi kitab Roma adalah apologetik Kristen terhadap ajaran agama yang lain. Bage kin, tentang Roma, tradisi Roma, tradisi Judaisme, tradisi Junani, agama-agama Persia, bage. Apologetik Paulus terhadap dogmatika berhubungan dengan ajaran si berkembang. Adi kitab Galati, apologetik Paulus berhubungan dengan perkawinan dan konsep erjabu antara Kristus dan jemaat dan antara jemaat dengan keluarga yang dipengaruhi oleh tradisi filsafat kalak Roma. Kitab Kolose sekalenda spesifik, dia adalah apologetik internal. Karena melala kalak Kristen nciptaken ajaran sesatna, la kalak si deban nciptakenca. Lang adi kalak darat man lawanen gampang ka e. Orang dalam sekalenda pencipta ajaran sesat e. Umpamana, i kuta Roma atau i Epesus, memang lit i je pengaruh tradisi Jahudi, tradisi Roma, ras tradisi kalak Junani. Memasuki dan mewarnai pengajaran kekristenan si isebut oleh Paulus i bas kitab Kolose enda sebagai filsafat sesat dan filsafat bodong. Kesingna nca mantap, isina la beres, bage. Salah sada contohna si ikembang-kembangken oleh kalak enda, e me, adi mbue bas kita simbol-simbol kekristenan, e ngena ate Dibata, simpar rejekita, selamat kita nina. Ise kin usur bagenda ngajar-ngajar ia, seolah-olah adi mbue bas kita enggo mantap bage. Bukankah ini muncul dalam bentuk baru dalam buku Teologi Sukses? Bahwa ketika banyak sama kita, kadeta pe lit, em simbol kita sukses. Ajaran apa ini? Em teologi bodong e. Bukunya ada loh. Janah 2 tahun si lewat ibahas pula ini oleh GBKP di Medan. Buku Teologi Sukses ini diseminarkan pula. Seolah-olah memang ukuran menjadi orang Kristen, menjadi orang percaya itu adalah mereka yang sukses dengan ukuran-ukuran yang diciptakan oleh mereka, gelah pencipta ukuran ndai dikagumi. Pas bagi aku bagendalah ningku, ukuran pendeta si mehuli mantap main keyboard ningku, ban aku je. Ma aku nca dungna mantap. Si deban e me la mantap erkiteken sukat-sukatku ndai bage. Itulah teologi bodong e. Si ciptaken aturen gelah kita lalap je. Si ciptaken je ukuren-ukuren gelah kita teridah benar. Si ciptaken argumen-argumen supaya kita dipertimbangkan dan diperhitungkan. Si ciptaken sukat-sukat gelah kita pantas masuk ku bas sukat-sukat e. Ce, enggo ka kuakap kurang sen perpulungen Roma enda, iciptakenna ka relikui, apa itu ya? Ritual-ritual penyembahan patung, penyembahan malaikat. Dayaken bage gelah banci ka lako bage. Daya-dayakenna ka ku jah ku jenda. Lako ka bage. Seolah-olah memiliki patung-patung itu di rumah menjadi ukuran kita orang percaya. Muncul ka ajaran si deban. Ciri-ciri orang berhikmat, beriman itu soleh naka. Perdalanna bagenda naka. E maka lit kang nai tradisi gereja abad pertama, tahun-tahun 60 ku tahun 62, ciri kalak badia e erdalan manjar. Selalu. La banci idah sepatuna ersora. Mantap perdalanna. Kuduslah bage, itu simbol kesalehan bage. Erdalan pe la banci meter. Udan pe baho e adi pandita erdalan terasa slow saja, la banci kiam. Enggo pe nandangi dumpang perkasa e selosa saja. Itu ukuran kesalehan abad-abad pertama. Maka Jerman pe nai pernah kangkenna si bebege bahwa ciri-ciri orang kudus itu nggak banyak ngomong, la banci merudu-merudu, ertoto pe manjar-anjar bage. Meter-meter enda ianggap sebagai orang yang buru-buru dan kurang sabar. Maka nai ertoto, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Amitabha." Slow itu dianggap sebagai indikator saleh. Itu diciptakan orang-orang tertentu supaya apa yang dia anggap cocok secara personal diberlakukan secara umum, sehingga kita menjadi sukat-sukat atas orang lain. Kam lit kang bage temanku, pet kal ngarang-ngarang gelah kam tampak ianggap mantap. Kita menciptakan standar untuk diberlakukan bagi siapa pun, tapi standar itu sebenarnya adalah kekhawatiran jiwa kita secara personal. Bukan Tuhan yang bilang, kita yang cipta-ciptakenca, gelah enggo malem ateta, gelah ola kita kena siding, kita yang buat. Ternyata gereja juga sampai detik ini rawan pinakit sadenda. Sebuah filosofi bodong dan ajaran sesat di mana kita menciptakan apa yang kita anggap pas untuk dikerjakan orang lain, tapi demi keselamatan personal kita. Permainan sadenda enggo mulai jadi bas kitab Kejadin bindu 3. Reh nina Iblis man manusia, "Panlah buah tengah peken e. Gelah ulanai kam iatur Dibata, tapi kam menjadi pengatur atas dirindu. Tidak ada orang lain boleh lebih besar dari kam, tapi kamlah menjadi Allah atas siapa pun." Permainan sadenda sebenarnya adalah wujud kekhawatiran yang paling besar dan tersembunyi dalam diri manusia. Seh maka kadang-kadang bisa kita kemas menjadi sebuah aturan atau apa pun namanya dalam kehidupan kita. Jelma si mekelek birawanna biasana banci cerdas bermain jenda. Bagi kita orang tua kang enda, kita si lit nai perlat-latta si nguda-nguda anak perana dahndu, enca ita galang e kita kang si birawanna adi lit anakta si nguda-nguda anak perana. Ape kam perbapan jenda ndarenda lit perplayboyndu sitik. Enca galang anakndu birawanen kam tulihken kalak anakta si nguda-nguda. Erbuat ngana kai ateta, kita nge nai bage, labo ia. Ape kam diberu ka je lit ka pemana materialisndu. Mbarenda ndarami rondong, si resen-resen kanca kam sor. Gua pe pagi serah anakndu adi la bayak-bayak si reh e kam pe birawanen kang, kai lit perbagidindu. Lanai padah kam main-main seputar sede, enggo angka kalak teori sede. Kalak birawanen enda melala gayana. Adi nina ahli psikologi, reh buena birawanndu, reh galangna uang keluarndu, namburi rasa khawatir. E maka pendeta pe asal mbue birawanna, nendu sekali nempatkenca pe meserang. Melala sekali bandu standar-standar yang menurutndu layak untuk dipertimbangkan dalam dirindu, bage. Tambahindu sekali ukuran-ukuran yang membuat kam pantas dipertimbangkan untuk apa yang kam mau. Manusia menjadi standar dan ukuran bagi segala sesuatu. Kira-kira begitu. E maka, itulah ajaran yang muncul di kota Epesus. Duganku, mungkin casingnya beda, tapi prinsip kesesatan itu ada di zaman ini. Ajaran sesat itu mengutamakan keduniawian. E maka dibacandu kari Kolose bindu 2 setelah bahan khotbah kita ini, carilah perkara-perkara yang di atas, bukan perkara duniawi. Maksud Paulus la kabo kita gelah lampas ka nadingken doni enda tanda erkiniteken, labo. Perkara di atas itu artinya perkara yang memang dirancang oleh Allah demi kebaikan kita, bukan sebuah perkara yang datangnya dari kebutuhan arus bawah saja. Adi rehna das nari, banci kari sinen datas nari bage, itu fokusnya adalah pekerjaan Kristus. Dahndu Kristus enggo kap mate gunata. Adi sibaca ka kari Kolose 3, Kristus enggo mate, ndameken kita ras diriNa, enggo nebus kita arah dosa, enggo ngangkatken kita bas kuasa kematen nari. Itu pekerjaan-pekerjaan dari atas. Yesus enggo ngaloken kita. Yesus enggo nelamatken kita. Yesus enggo ngergaken kita. IberekenNa darahNa mambur man banta. Itulah pekerjaan dari atas, menghormati manusia. Pekerjaan dari bawah atau pekerjaan duniawi mengabaikan kerina si kerjaken Tuhan ndai, enggo kam alokenna, ikelengina, imartabatkenna, terhormat kita bas mata Tuhan. Lalu manusia menciptakan ukuran-ukuran penghormatan yang lain selain dari pengorbanan Kristus bage. Silasamken pemere Dibata ndai hanya untuk kebutuhan psikologis kita. Kitab Kejadin pe enggo berbicara bage, "Kutepa kam tudu ras tempasku, mehaga kam kuidah, terhormat kam kuidah," nina Tuhan. Tapi manusia masih mencari penghormatan dan ukuran-ukuran lainna. Itulah pekerjaan arus bawah itu maksudna. Tuhan enggo ngaloken kita, tapi sidarami sistem penerimaan yang lain selain penerimaan dari Kristus. Allah sudah menghormati kita dengan memberi nyawanya, kita mencari penghormatan lain selain penghormatan Kristus. E maka filsafat bodong ertina adalah kita menggeser keutamaan Kristus menjadi keutamaan kemanusiaan. Si seharusnya Yesus yang bekerja itu adalah fokus dari iman kita. Sekarang pekerjaan kita fokusnya adalah diri kita sendiri. Itulah teologi bodong. E maka nungkun aku banta kita kerina kemahen Tuhan. Simpel kal teologi Epesus enda. Ma Kristus nge bandu utama tah enggo mulai dirindu, bage saja. Kristuskah tertinggi atau sudah kita ini? Apapun yang kita kerjakan, apakah kam menasehati Kristus nge je tertinggi, atau kita sedang menasehati supaya diri kita yang terangkat? Bandu je kebujurna, apakah Kristus yang menaik ratingna atau ratingndu nge ngangkat? Bahandu pekerjaan-pekerjaan gereja si mehuli, rajin kita erban kai pe, gelar Kristus nge ngangkat tah gelarndu si erban program e? Banyak orang mencuri kemuliaan Kristus di gereja ini. Inilah teologi bodong itu. Memakai label-label kekristenan untuk kehebatan diri. Kira-kira gua pagi kapndu en aku, kam si tangkuhken e? Gua kin kam maka merhat kal jadi pandita enda, gua kelakuan? Aku la kap kueteh. Adi jabapenna enggo me kudat ena, panggilan nindu e mungkin. Ise pe bage nang. Kami pe nang nai gendit kami maka tehndu. La kap bage jadina. Si belaskenndu ena kang nai belasken kami, kami wawancara. Merasa terpanggil ninta je. Tah si angka si belasken kita e tah lang la kuangka. Si penting gelah lulus. Beda kang lulus ras lolos. Kam me lulus nge kerina tah lolos? Gitu naku ya. Enggo usur kita jumpa, kam detaser pe mbarenda enggo me kita jumpa. Bengket kam ku Vikaris, berkat kam orientasi pe jumpa kang kita. 2 minggu si lewat pe jumpa kang kita. Kerinduan terbesar gereja adalah serayanna, fokusnya adalah Kristus di depan. Zaman enda enggo lit bagi zaman Epesus. Lanai Kristus datas. Tapi kita banyak menciptakan sistem dan mekanisme gereja. Gelar gereja, tapi kita nge je. Langa dung si gumuli enda. Apakah GBKP peka terhadap fenomena ini? Nai imanfaatken gereja-gereja zaman abad pertama kal e. Karena memang nina pebisnis, kebodohan dan kekhawatiran adalah pangsa pasar. Reh buena jelma banci sitokohi, memang reh buena rejekinta nina. Karena memang untuk ndayaken binagata memang ciptaken kin masalah di pihak sana, gelah lako produkta renda ge. Wari enda Paulus mereken nasihat yang sangat hebat bante, la gundari kalak Roma kritikna, tapi orang-orang Kristen itu sendiri. Si ikritik Paulus i bas pengajar filsafat kosong enda e ma sebuah teologi dan filsafat yang mengutamakan keduniawian. Labo salah kita berhubungan dengan hal-hal yang duniawi, tapi fokusnya yang berbeda. Labo salah gereja memiliki simbol dan ritual atau aktivitas kekristenan, keagamaan, dan sebagainya. Tetapi tidak menggeser semua ritual, simbol, aktivitas itu dari keutamaan Kristus kepada kepentingan diri. Kerina hal si imanfaatkan dari sisi kemanusiaan ditangkap oleh Paulus sebagai teologi bodong atau filsafat sesat. Kekristenan bukan sekadar ikut ambil bagian dalam aktivitas, tetapi kekristenan intinya adalah doa Bapa Kami, "Sehlah min peratenndu bas doni enda, jadilah min kinirajanndu doni enda, bukan kinirajanta." Ada banyak orang memanfaatkan gereja atau aktivitas untuk membangun kinirajan pribadina. Labo Dibata si ermulia, tapi pemilik proyek akhirna si ermulia. Itu yang dikritik oleh Paulus. Ajaran Paulus enggo komplit kal i bas kitab Kolose enda, adi terusken ka kari enda ku bas Kolose 2 ayat 9 nina, "Di dalam Kristus ada seluruh kepenuhan ilahi." Di dalam tubuh Kristus ada kepenuhan ilahi. Di dalam Kristus itu ada kasih sayang, ada pengertian, ada penerimaan, dan sebagainya. E maka kerina iciptakan si lit i doni enda untuk kemuliaan Kristus. Sebagai gereja Reform, kita selalu mengusung, apa ya, sebuah slogan, "Soli Deo Gloria", hanya untuk kemuliaan Dibata, hanya untuk kemuliaan Kristus, solus Kristus. Maka semua simbol ritual aktivitas agama seharusnya mengarah kepada kemuliaan Kristus. Tidak ada yang mengarah kepada kemanusiaan. Em si itekankan oleh Paulus dalam kitab Kolose. E maka orang Kristen hanya akan betul-betul menjadi orang Kristen yang bertumbuh dan berkembang jika apa pun yang dia kerjakan hanya untuk kemuliaan Kristus. Selebihnya dianggap oleh Paulus sebagai pengajar sesat. La lit lebih penting man Paulus selain kegeluhen kemahen Tuhan, berfokus pada Kristus. Selebih itu, sebenarnya kita menjadi filsuf bodong lagi. Orang Kristen jangan terombang-ambing, terhanyut dalam ajaran sesat enda. Memang menarik kal ukuren kalak erkiniteken enda, itulis banyak dalam buku-buku yang sangat menggoda, termasuk ajaran-ajaran si lit deherta enda, ciri kalak Kristen bagenda, ertana bagenda, pangkatna bagenda, nina, kira-kira begitu ya. Menarik loh ini, bukan salah ini. Tapi Paulus labo alergi kalak bayak, bukan. Paulus labo alergi kalak erpangkat, bukan. Paulus labo alergi kalak hebat, labo. Labo Paulus alergi beluh kita menciptakan mekanisme organisasi, bukan. Sada nca teologi Paulus enda perlu peka. Apa pun yang kita kerjakan demi kemuliaan Kristus tidak boleh dicuri bage. Apa pun selain sada enda, maka kerina yang kita peragakan itu, jika tidak untuk Kristus, maka itu dianggap kesesatan bage. Anak-anakku kerina kam enggo ndekah detaser, enggo ka kam vikaris. Runggun e mereken rekomendasi, klasis pe mereken rekomendasi. Seri-seri nge kuak penggejapenta mege kin. Memlalang kam mantap kal ngelayani selama vikaris e. Demi Kristus tah demi penangkuhenndu? Guangna ku. Gelah dat rekomendasi ka. E kap menca metehsa, e kap maka ningku ndai, beda lulus ras lolos, teman. Kam ngenca ngetehsa e, seri sekelai bajunta dahndu, la seri perasanta e. Seri sekelai baju si pake kita e. Metehndu si kerjakenndu e guna Kristus tah guna dirinta ateku. Lasam kal pagi kerina e, mekuah kal ate jelma si nggeluh memanfaatken gereja enda, tapi etehna ia sia-sia i bas tampuk perdalanen geluh enda. Ndekah kita jadi serayan, di kita pandita antara 30 ku 35 tahun pagi kita bas GBKP enda erdahin. Tapi tendita la pernah terpersoken. Mise teh nge guna Tuhan, tah guna dirinta, bage maksudku. Malemlah atendu tehndu kam mengabdi guna Tuhan. Cedalah atendu tehndu pakaindu GBKP enda guna kepentingan personalndu bage. Ise pe la meteh e, teman. Ise pe la meteh. Latihna jadi serayan enda dahndu. La teh kalak salahta. Kita sieteh. Ngeranai tendinta bas. Ula kitik ukurndu temanku pertua diaken. Aku 10 tahun erdahin retreat center. Baba retreat usur dahinku. Lit 600 pertua diaken sampel evaluasiku tupung aku 10 tahun i retreat center. Kuban retreat kuedarken angket. 6.000 responden. Ula kitik ukurndu teman. 40% pertua diaken la mejuah-juah. Nca tangkuhken. Kai me akapndu dahinta e? Aturna adi pala-palana si ikutken Kristus e me kita min lebe mejuah-juah. Adi pala-palana si ikutken Dibata e me kita min ateta malem. Adi pala-palana si ikutken Yesus e me ikut pagi kita ku bas kekekena man gia kita salibken gundari. Ula kari salibken e nca ikut jangta kekena lang bage. Kenapa? Karena tanggong pengikutkenta. Pala-palana nggeluh guna Kristus. Apakah kita buka ruang satu, dua, tiga, empat periode untuk kemuliaan diri, umpamana? E ise pe la ngetehsa, je kak si mberate, langa dieteh kalak dahndu mela kak, kita kalak Karo enda dieteh kalak ermalu-malu kak kita. Persoalanna melala dosa enda ise pe la ngetehsa. Engkap maka melala kemahen Tuhan la mejuah-juah, pertua diaken la mejuah-juah. Kalau kita pe la mari, kita kak tedis lap mimbar enda. Adi kita pe la tenang tendinta ise nari, disingkhotbahken ce pe la jore ise nari. Bukan soal harta maksudku. Bukan soal apa yang kita miliki, simbol-simbol atau jabatan dan sebagainya. Aku ence si kubiarken kal nggeluh enda. Tuhan, mepas nge dalanku e, ula kari ku kai pe kubelasi aku pe la jore, la kari aku tenang. Merugi kal akapndu kita kari la ikut ku bas kemulian si rasa lalap. Kenapa? Karena di sela-sela perjalanan hidup kita ada filsafat dan teologi bodong da bage. Latihna nca jangta keselamatenna lang. E maka periode si reh kari masuk kami kam teman-teman agi-agi kami enda jadi senior-senior ka pagi. Metenget kam ngajarken agi-agindu ka pagi naku. Gelah ula pagi ikut-ikutna teori-teori bodong enda. Kai pe dahinta GBKP enda adi la Dibata ermulia, pengajar sesat e. Kai pe dahinta GBKP enda adi la Dibata nomor sada. Menurut kitab Kolose, itulah penyesat nomor satu. Man bandu teman kami perpulungen tah pertua diaken, piga periode pe kita serayan nande bapangku, ntah enggo kam emeritus tah nandangi. Adi la Kristus babo takalndu e, em pengajar sesat e. Ntah ngajarken kam man anakndu nande bapa kami, ntah ngajarken kam man kela permenndu. Adi labo Dibatandu ermulia, egondu ku tengah, em pengajar sesat e. Ntah hebat gia kam bas dahi-dahin sosial, ntah mantap gia kam dahi-dahin kepemerintahan, ntah unggul gia kam bas dahi-dahin gereja. Tapi adi untuk guna dirinta ras kemulianta, em pengajar sesat e. Aku em aku si mbiarna kal, karena ini kan gampang, godaan ini kan smooth, mulus kal e bengket enda ku perpulungen Epesus. E maka unik kuakap surat Epesus enda. Adi surat Roma, si man imbangen agama Roma. Adi kitab Korinti, si man imbangen pengajar sesat dari luar. Kitab Epesus enda bas nari e, diperagakan dengan seindah mungkin. Enak pengajarna karena orang dalam bage. Orang dalam ningen e, kita-kita GBKP bage. Kita yang menciptakan sesuatu yang membuat dunia ini menjadi berbahaya. Bicara kita orang tua dahndu, kita mabai anakta lepak, ma ikutkenna nari adi kam kal si ngasuhisa bage. Adi kam kal si mere-meresa man, ma ue-uena. Aku usur kal bage pikirenku, sentabi ya enda agak berat enda man banta perpulungen GBKP tah ja gia kam bage. Melala donatur GBKP enda, si nggit nalamken sen man pendeta. Berbagi berkat pendeta nina, sehat-sehat kam gelah ula tulpak pelayanenndu nina, metenget kal kam nandengku donatur GBKP, ma labo siding si berekenndu e. La kari piga jelma ngerana bagenda. Ma labo siding si berekenndu e. Ma demi kemulian Kristus nge, tah demi kemulian si pemberi. Banci jadi dung aku khotbah enda minggu si reh urak kulek teteklah kam. La piga jelma sor megi cakapku enda. Tapi harus kubelasken. Karena ini sekarang yang dimaksud oleh Paulus. Manis pekerjaan di gereja ini, tapi bisa tergeser pondasina. Arah kemuliaan Dibata ku kemuliaan personalta. Bukankah kita nanti yang dikutuk Paulus dalam teks ini? Banci jadi gerejata lebih unggul dari gereja lain. Si gegehi melayani gereja enda. Menjadi lebih hebat kita dari sesuatu atau siapa-siapa. Ma demi Kristus nge tah demi prestasi personalta, kira-kira begitu. Wari enda aku la ating min kuakap melasken cek, kueteh nge enda la ntabeh megisa. Bangku pe lo pas enda. So aku pe pernah nge kudalani perdalanen geluh enda, kan tergoda juga kita kadang-kadang nampak lebih unggul dari siapa-siapa. Ntabeh ke arah, apa ya, ditafsirkan orang sebagai unggul ine, lit je godaan ego bage. Kadang-kadang Kristusnya menjadi hilang, Krismasnya yang ke tengah. Kadang-kadang Tuhannya menjadi hilang, tetapi kepribadianta yang masuk bage. Aku parapna kal kuakap aku teks enda maka sekalenda kuumpetken kal e. Si paling berbahaya dari khotbah enda dahndu kami e, kami moderamen e. Posisi kami e dahndu posisi si gampang e tergoda menjadi orang yang meraup nama baik secara personal. Ula min kari pinakit sedenda menjalar man banta te. Labo ateku maka mulai wari enda ulanai kam nalam-nalami pandita alu sen temanku perpulungen, bukan. Jika tidak untuk Kristus, lasam karina. Jika bukan untuk kemuliaan Tuhan, ceda kal kerina. Tapi berita baiknya wari enda, lit piga-piga kalak Epesus, bujur denga. E maka, puji Tuhan lah ya, khotbah Paulus enda. Paulus enda paksana ipenjaraken i Roma tahun 62 enda tulisna surat ku Kolose enda. Paksana kal ia ipenjaraken. Ertoto me ia penjara nari, adi ertoto aku nake, sada nca inget-ingetenku nina, kuinget perpulungenku si bujur. Kukataken bujur man Tuhan, lit denga jematku kalak bujur ras setia. Kubegi beritana maka tek denga kam man Yesus. Keleng atendu temanndu nina. Coba lihat urutan berpikir Paulus enda ya. Kubegi beritana tek kam man Yesus, erkiteken si e maka keleng atendu temanndu bage. Ternyata kiniteken man Tuhan akan membentuk keleng ate yang fundamental. Lang melalang jelma memperalat keleng ate yang tidak fundamental, tapi nidingi bagi kami dilaki lah. Kam diberu enda masukah kakak tokoh-tokohi. Tek kakak mengusur, reh ka nina dilaki man diberu. Engkaulah satu di antara 1000, nina. Ia aku si mejilena si nguda-nguda atena. Lo tahna lit je 5000 diberu. Adi satu di antara 1000 je lit je 5000, munggu lima jangna, bage. La ka ita mon-mon nalar garang-garangi kalak e. Mbue followerku tendu. Rusa pe lit nge followerna, harimau, singa, kai deba. Bage. Hati-hati kam labo muat buena follower enda maka mejuah-juah. Rusa pe melala followerna, singa, harimau, citah, jerapah, zebra, Kai deba, ngarak-ngarak arah pudi, silap sitik buatna beluh-beluh te bage. Ula kam bangga buatsa follower. Adi la Kristus followerta, cilaka. Kalak si erkeleng ate man Kristus akan menampakkan hidupnya erkeleng ate man teman. Ada semacam urutan atau struktur berpikir. Jadi itegaskan Paulus gundari teologi di kitab Kolose, mulai dulu dengan percaya pada Kristus, baru kita mampu engkelengi teman. E maka minter lit pertanyanta. Kita me keleng ateta kerina perpulungenta enda. Pertanyaannya, dimulai dari keleng ate Kristus atau yang lain, gitu. Langsung ada cross check-nya. Me keleng ateta kerina perpulungenta enda? Keleng. Yakin aku. Casingnya enggo pasti bage. Pertanyaanna, me ertasken keleng atendu Kristus nge nina. I bas ayat 4 menjadi sesuatu yang menarik man bangku, sebab Paulus i penjara nina, "Kubegi berita." Di penjara dia mendengar berita tentang perpulungen si erkeleng ate man Dibata. Itu berarti pekerjaan itu tidak main-main, dilakukan dengan sungguh, seh maka berita nambar. Lang biasana sulit nge masuk berita ku penjara karena penjara dijaga ketat oleh beberapa satpam atau petugas khusus. Lalu tiba-tiba Paulus bisa mendengar kebaikan di luar sana masuk ku penjara. Biasana i penjara keburuken kerna begi, jarang e berita meriah i penjara. Biasana kalak ku penjara dahndu, engko kai maka ku bas. Nangko manuk, par, mistre teman e. Nangko manuk, manuk ise buat kau? Ja ko nangko, i Singa. Ih, manuk tiganta kerpuk. Sekali nari ka ge. Engko gua ko maka masuk penjara? Kuganggu danak-danak. Danak-danak, tuh. Anak ja ka ganggu kue? Ia anak Sembahyang, ia anak mama tengah kerpak, kerpuk, kerpak, kerpuk. La lit berita mehuli penjara. Gua akapndu maka begi Paulus berita mehuli penjara? Berarti dua gendang. Kalak Epesus si erkiniteken enda la tanggung engkelengi. Dia fokus pada Kristus, dia fokus untuk membesarkan Tuhan. Adi nen ayat berikutna, kalak si erkeleng ate man Dibata itu memiliki pengharapan yang teguh. Seh maka pengarapen enda me erbahanca ia ngasup ndalanken si mehuli. Oke, kubalekken sitik kerna teologi Kolose enda agak mirip ras Abraham man bandu anak kami, enggo kusingetken bandu bas kursus. Kalak si tek man Kristus pengarapannya akan mengendalikan dia, bukan situasinya. Mirip kel enda ras pendilo man Abraham. Dilo Dibata Abraham, "O Abraham, to berkat kam nadingken kuta kemulihenndu, ku tanah si kutuduhken pagi man bandu." Natah jae lo jelas e. Nai lenga ka lit Google, koordinat pe la lit. "Kam pagi jadi bapa jelma si nterem," nina Dibata man Abraham. Lit i je dua perintah yang tidak masuk akal sampai wari enda. Si pertama lebe, "Tadingken kutandu," e zona nyaman e. Kenapa orang harus meninggalkan zona nyaman, sementara kita erlomba guna ndatken rasa nyaman pudi metua? Aku cerita-cerita ku ras teman. "O barusna bangku, kai?" ningku, temanku kuliah kel e, temanku kuliah ras SMA. Idahna aku kundul belakang, bas rumahta teras belakang, kunjungina kal aku. "O barus," nina. "Kai?" "Santai kidah kam nak ue, mare, karaben enda paksana rembang ka kel la lit dahinku, santai-santai," ningku. Nasehatina kapndu aku. "Maka kam santai-santai," nina. Atena mindai erkai mindai aku teku, la banci santai. Maka bage kal nindu senina ningku, harus kita rajin erbintuas. Atur waktundu, keluarkanlah teori manajemen. Rajin kam nabung. Rezeki si simpar e bana ka rumusna, sekian persen tabung, sekian persen pan, sekian persen, idih, mantaplah. Umurndu enggo piga nak kukataken ka enda. Gelah pagi umur 65 e lanai kam gula mehen, enggo banci pagi kam santai-santai, nina. Umur piga senina ningku? Umur 65 e pagi gelah enggo banci kam santai-santai, nina. Gundari erkai kin aku idahndu e, ningku. Man kai kang umurndu 65 gundari pe enggo mdorek, ningku. Maksudna dia sedang mengungkapkan sebuah teori Si situhuna erbanca ia gundari tidak akan pernah menikmati teorinya itu. Engkai nandangi bangger nge anak ah ndai. Lo pedah timai 45, umur 57 e pe sekali enggo name lap pirasatna tiap wari. Labo ateku nogan teorina ndai. Orang-orang yang tidak melakukan segala sesuatu dengan sebahagia mungkin dan sebaik mungkin, maka semua cita-cita kita di masa depan hanya menjadi uang keluar tambahan dan operasional yang jauh lebih besar dari sekarang. Perdiatekenndu, adi si nandai teks enda, menurut Paulus, semua yang dikerjakan oleh orang beriman pada pondasi yang salah, pada saatnya nanti mendatangkan rasa khawatir dan rasa takut yang tidak pernah selesai. E maka carilah perkara-perkara yang di atas. Lakukan dengan rasa cinta man Tuhan. Lakukan dengan rasa sayang man Tuhan. Janah Paulus pernah kal katakenna, "Kerina si kerjakenndu e la sia-sia. Sebab labo lit sia-siana kalak si erdahin malang man Tuhan." Aku bergumul aku tentang dunia kependetanta man bandu, anak-anak kami, teman kami. Apakah yang tertinggi bagi kita? Kita enda dahndu lo kap perlu senteri kal ras kerina temanta si pulung gereja enda. Kita beda retak tanta. La seri perdalan geluhta. La seri ras teman-temanta si deban e. Adi abang ketua runggun jenda enggo itakdirken Tuhan ia nampati anak kuta enda, ibereken Dibata man bana keunikan-keunikan baik secara pemeteh maupun ekonomi untuk tugas yang harus diemban. Kita pendeta, la banci seri ras abang ah. Kai pe ceritandu? Kita pendeta. Nggak akan bisa bagi abang ah. Lit retak tanta bas Tuhan. Dan itu yang harus kita imani. Lo kueteh uga carana ngisisa ku pusuhta kerina enda. Tapi itu menjadi tugas personal kita dalam menggumuli. Kuja pagi tak-takna kerina e. Labo pagi ngasuhi birawanta kita ncapudi metue te. Sebab sesuatu yang paling tidak membahagiakan itu adalah ketika kita mengerjakan apa yang sebenarnya kita tahu bukan pondasi iman kita. Itu paling lelah. Bagin penutup i bas kitab Kolose 3 ayat seh 38 enda nina, si ikataken oleh Paulus man banta wari enda, lit piga-piga. Latihlah dirindu mehuli, jenari metenget. Latihlah diri mehuli, jenari metenget nandangi ritual-ritual yang disalah kerjakan. Jadi labo suruh Paulus kita berhenti dari ritual gereja, labo suruh Paulus kita ngadi arah perbahanen si mehuli, tapi tetap mehuli, metenget, gelah ula tergeser dari segala sesuatu ditunggangi oleh kiniulinta, ditunggangi oleh yang lain. Fokusnya harus Kristus, tidak boleh ada yang lain. Kerina pekerjaan-pekerjaan religius dan pekerjaan-pekerjaan yang berhubungan dengan agama harus siterusken, tapi ula geser arah Kristus. Ajaren sada enda situhuna menantang ajaran-ajaran Platonik, Hegel, ajaran-ajaran adi jaman gundari Immanuel Kant yang selalu menggeser kebutuhan-kebutuhan manusia dan secara psikologis dan secara duniawi untuk menantang ajaran-ajaran Kristus. E maka wajar nge Paulus pe ihina kalak, "Rasul anak ah bas penjara ka engko tading," nina bage. "Serayan Tuhan anak ah, keluargam pe mesera anak ah. Pandita anak ah, engko pe labo sehat-sehat anak ah." Dahndu e pe enggo muncul bas kitab Ayub mungkin, masa orang percaya sakit-sakit nina. Lupa ia yang kita kerjakan itu ada hubungannya dengan mersan kayu persilang. Aku temanndu, aku Pendeta Krismas, aku mulai tubuh la kap sehat-sehat nina nande. Ngadi detik enda anak e. Aku la pernah ngadi polipku. Ginjalku gagal satu. Apakah harus aku merengek-rengek atas penyakit yang diberi Tuhan? Ndak. Ise pe la ngeteh aku sakit ngadi wari enda. Kubaba penyakitku e. Janah em kuban jadi kesaksinku bahwa sakit juga bisa kok melayani. Tidak harus sehat. La kumanfaatken penyakitku guna membangun sebuah alasan. Gelah kal pagi teman-temanku si deban si bagi aku e pe pinakitna ula ka pagi dalanna ndaram-ndarami alasen tiku bage. Melala si mesuiku lake, lebe-lebe anakku e pe kita orang tua dahndu sakit pe kita, si gegehi nge erdahin. Gelah anakta la ia lemah, gelah ula ka pagi nca ia galang setiap kita sakit. E ka pagi alasan-alasan. Labo ateku maka kam si sakit gundari la kam sangap erdibata, bukan. Adi aku menurutku, penderitanta kita pandang sebagai salib kita, justru itu yang menjadi dalan kita ersaksi man jelma si nterem. Kiniseranta enda ula tafsirken sebagai kesialen. Kiniseranta ula tafsirken sebagai sebuah penderitaan la ita sangap. Adi bage siban, birawanen ita. Seh ita birawanna nandangi semua yang tidak kita suka karena kita tafsirkan dari buku Teologi Sukses sebagai ciri orang Kristen. La sakit-sakit, la banci musil, wajib bayak ninta. Gundari sibangun teologi baru min gua, mesera e me dalanta ersaksi man Tuhan, sanga kita la ersen e me dalanta guna ersaksi man Tuhan, gelah siajari perpulungenta si miskin-miskin, bagenda kepe teknikna mejuah-juah sanga la ersen e ninta bage. Langa adi sanga ersen ca banci ta cirem, anak rantau Parapat gurunta. Tapi adi cirem sanga la ersen e, aku gurundu. Aku la ersen ngadi detik enda. La lit deposito. Nekolahken anak pe aku ngeraih ngadi detik enda. Tingtang mesera e aku gurundu. Adi tingtang sukses, silakan, Bang Pinang. Adi sanga mesera e pagi aku temanndu. Karena aku sanggup hidup menderita. Ge. E gia kam kange. Siapa atendu versina? Banyak versi di dunia ini, tidak harus krisma saja mungkin. Adi versi menengah, silakan. Labo aku enda manusihen maksudku. Si ateku kukataken arah khotbah Paulus enda adalah, apapun yang ada dalam diri kita, fokuskan untuk Kristus. Apakah kam mejuah-juah untuk Kristus? Apakah kam menderita untuk Kristus? Apakah kam sanga sukses untuk Kristus? Apakah sanga kam bangger atau sanga kam kemo atau kam sanga cuci darah? Anggap itu salib, sehingga apapun ada pada dirindu, semua untuk Kristus. Adi la bage, sakit kenca kam, nde padanku ninta, me enggo dobel mesui, enggo ka mesui la ka guna Kristus, tikal kau ning kalak ka, me enggo double triple mesui. Gua akapndu carana. Baiklah sanga menderita itu, Tuhan ermulia, lit ka kalak erlajar ka are, ih, tena. Dan aku takut banyak orang yang tidak mau lagi masuk ke sini. Em pengajar, dandu manis kal e mungkin, banci kak bage kutotoken ka kam. Tanda kam sangap teman, la kam sakit-sakit ningku. Endam teologi bodong e, ja dandu jelma la sakit-sakit ngasam tua. Sementara kalak Karo e ka filosofina, mungkin dah dulu ka empat ideologi kalak Karo mejuah-juah enda. Sehat-sehat ola bangger-bangger, simpar rezeki, keluarga harmonis, anak megiken kata, e ka pemindon kalak Karo si hebatna kal doni enda. Sehat-sehat, jumpa rezeki, keluarga harmonis, megiken kata. Endam ukuren mejuah-juah bas kalak Karo. Bicara si bongkar enda jadi sada tesis, gua akapndu. Sehat-sehat cakap kalak Karo enda sangap nggeluh. Lalah ita sehat gua. Nterem je temanta sakit e lea. Lit je enda debe kutatap ayo de perkerahna debe lit sakit gule. Kunen perapatna bulu matandu lit kam sakit mah paksana. Kunen pernusurna kurumdu lit denga kam jenda paksana ngidap penyakit kanker. E la sangap e. Teologi apa yang kita pakai untuk ini? Kami temanndu modern melala penyakit kami, lit deba asam urat, lit deba asam lambung, lit deba hipertensi. Kami pertambar ngenda. Gua akapndu kira-kira kami modern si la sangap e. Anah sakit e kita ngelai bage kin. Anah sakit e. Bang Junus enggo pasang ringi, la ngadi-ngadi erdahina. La pernah kuidah katakenna, "Pendeta, aku istirahat lebe ya, metahndu aku sakit," nina. La pernah. Gasak terus pendeta nina. Banci ia mate rempet maka tehndu. Totoken abang e. Enggo dalanina paling berat dan dia nggak pernah mengeluh. Bage. Dalanina paling berat. Melala, adek Pendeta Kalpin, mesuina hena, piga kali ia mesera kak nardalin. Lu pernah ngadi RPI. Kan? Kena temanku e, maka tehndu aku kueteh kai pinakitna. Tapi salut aku ngenenca. La pernah peralatna pinakitna guna la erdahin. Aku pe la kabo pernah kuperalat-peralat, la kabo pernah aku la ku kantor, la ke paksana kelas sore, gitu kan. Kira-kira begitu. Mungkin itulah salib-salib kita secara personal. Si penting akap kami, teman, ula si geser apapun dari Kristus. Kristus sudah mencintai kita. Puji Tuhan, Kristus enggo nebus kita. E kal asamta. 2 minggu si lewat, kutekanken sada poin man anakta, Detta Piskaris. Inget kal nakku, kam keleng ate Dibata, enggo kam pilihna jadi serayanna. Enggo kam dilona jadi temanna. Tandaina kam ise. Etehna lit kelemahenndu, etehna lit dosandu. Tapi aloken Tuhan kam wari enda jadi kemahenna. Tuhan ngaloken kam. Ula geserndu peneriman Tuhan pagi, pentingen kapndu peneriman jelma. Sebab enca pakendu jubah mbiring ena, kam akan diperhadapkan kepada penerimaan orang. Peneriman ise kapndu si mergana? Jelma si la tehna ia keleng ate Dibata, dia akan membeli cinta dengan biaya mahal. Jelma si kurang ingetna maka ia merga kap Dibata, dia akan mencari dan membeli penghormatan di luar sana. Gampang kam pagi kena sogok ras kena suap. Seh maka lanai kam pang melasken kebenaran i tengah jelma si nterem. Adi la tehndu kam keleng ate Dibata, daramindu pagi lalap si ngkelengi kam daratah. Adi la tehndu kam meherga kap Yesus, daramindu pagi usur si ngerga-ngergaken kam alu cara si aneh-aneh. Elah modalndu berkat jadi serayan Tuhan. Enggo ndai kataken Kolose 2 ayat 9. Enggo sempurna i bas Kristus. Kerina kemulian ras keleng ate lit i bas Kristus, janah darah Kristus enggo lit bas kam. Lanai lit kurangndu, kecuali la kam tek kata enda. Mulai minggu si reh enggo kam tempel-tempel kalak alu follower singa, harimau, citah, zebra, buaya ras si debanna. Nterem kari si ngikut-ngikut kam nimai buluh-buluhndu e banci dahupken. Adi la kam metenget, bage kam tangkuhken, bage kam benai. Ula kerkakndu enca seri jubahta, jore kita kerina, la tentu. La tentu. Asal guna Kristus pagi, Tuhan ngelengkapi kam. Bage me akap kami, mudah-mudahan bas khotbah enda la man pandita nca, man bandu kerina nande bapa kami, idatndu pesan enda. Ola lasam geluhta, sekali ngikutken Kristus, selamanya untuk Kristus. Selebihna kari aturken Dibata. Tek aku, asal guna Kristuslah enda kerina. Kai pe pagi malem atendu. Apapun posisindu, asal guna Kristus, kejuah-juahen e kerina. Tapi kai pe pagi pendahinta, gua pe rejekita adi la guna Kristus, birawanen pagi kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begi kami kataNdu arah kitab Kolose. Lo min akap kami cocok kal kerina pesan enda, o Tuhan. Tapi pesan enda harus seh man kami wari enda. Bahwa i kuta Kolose muncul pengajaran si perbedaanna tipis kal ras pengajaran Kristus. Adi la metenget, banci ncedai. Tuhan, sampati kami kerina perpulungenNdu. Gelah banci kami peka, bijak kami melihat tawaran-tawaran berpikir, pola berpikir yang berkembang bas zaman enda, yang menggeser kami dari mengutamakan Kristus ku bas si debanna. Tuhan, sampati kami, Kamlah tetap Raja kami. Gelah kai pe pagi jadi bas doni enda, Tuhan, la kami ceda. Tek kami maka Kristus nca si ngkelengi kami rasa lalap seh rasa lalap. Tek kami Kristus si ngaloken kami bas kekurangen ras keterbatasen kami. Tek kami maka i bas Kristus meherga kami rasa lalap. Banci jadi bas doni enda lang. Banci jadi penghormatan, penerimaan, penghargaan arah doni enda terbatas, periodik, berkala, sendah ue, piga-piga tahun nari banci berobah. Bujur Tuhan arah kata si isehkenNdu wari enda. Lit pegangen kami yang kuat, bahwa Yesus si sembah kami e engkelengi kami uga pe cibal kami. La terbatas periode, la terbatas waktu. Sebab janjiNdu, ntah mundu-undu deleng gia, ntah meger uruk-uruk gia, keleng ate Dibata la pernah miser arah kami. Ntah berobah gia zaman, berobah gia sistem, berobah gia lingkungan, berobah sistem manajemen gereja, berobah pagi cibal kami ngelayani, banci berobah pagi status kami i gereja, i rumah, ntah i tengah masyarakat. Tapi keleng ate Kristus la pernah berobah nadap kami. Bujur Bapa, endam jadi pegangen kami i bas geluh kami. I bas gelar Yesus Kristus, ertoto kami bandu. Amin. Mari ras kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage ras-ras, aku tek. Perpulungen si kelengi Tuhan, gundari sepaksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta, Kata Dibata si jadi palas man banta nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Erpalasken Keluaren 25 ayat 2. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dapar kegeluhen, i doni si dem alu kegulutan. Endesken aku nata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endesken aku nata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah kita sipuji Dibata, janah si persembahen si ngena ateNa. Siulihi kari ayat 1 kita dilaki saja. Ingan perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin. I bas kerina dampar kegeluhen, si doni si dem alu keguluten. Jelasken. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sipeduaken kam diberu kerina. Sebab bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Ayat si peteluken si ras kari. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta, alu bage sidah sura-suraNa, kai si mehuli ras ngena ateNa. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Siulihi ayat 1. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. sipuji Dibata, janah sipeterukap pe ukurta. Alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta. Ertoto kita. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan, si mada kegeluhen kami, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh kami si tep-tep wari. Bujur ikataken kami nandangi Kam, i bas kerina pasu-pasu si banci ialoken kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, subuk i bas kejuah-juahen ntah pe kesehaten bage pe arah kerina dahin-dahin si banci ilakoken kami, e maka seh i bas paksa enda pe icukupkenNdu kerina keperlun-keperlun kami. I bas kebaktin enda, iendesken kami pengataken bujur kami nandangi Kam. Pengarapen kami, Tuhan, aloken pasu-pasuNdu persembahen enda bagi bunga si merim i lebe-lebeNdu, janah mindo kal kami nandangi Kam pasu-pasu gerejaNdu gelah banci makeken persembahen enda sue ras si ngena iakap Kam, janah pasu-pasu si tading i bas kami pe, gelah ngasup pe kami tetap makekenca sue ras si ngena ate Tuhan, guna kiniulin kegeluhen kami, bage pe guna mpermuliaken Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi gerejaNdu runggun Rantau Perapat enda. Kamlah tuhu-tuhu tetap Dibata si ngarak-ngarak, si masu-masu. I bas kerina dahin-dahin pelayanen si irencanaken i bas sada minggu enda, Kamlah tuhu-tuhu Dibata si ngarak-ngaraksa. Pasu-pasu kerina serayanNdu si ndahiken kerina dahin pelayanen enda, subuk pandita, pertua, diaken ras emeritus, bage pe berekenNdu hikmat, pemeteh, kepentaren, gelah ngasup ia, Tuhan, nehken sura-suraNdu nandangi kerina perpulungenNdu e. Janah pasu-pasu kerina perpulungenNdu pe, gelah ersada arih, ersada ukur kami ikut muat bagin i bas kerina dahin-dahin si enggo iaturken i bas sada minggu si reh enda, subuk i bas perpulungen jabu-jabu, bage pe i bas pea-pea kategorial. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami, Tuhan, nandangi perpulungenNdu si enggo mereken persembahen persepuluhenna nandangi Kam, erkelang-kelangken gerejaNdu, e me keluarga Frankie Simamora, bage pe Bapa Esra Ginting. Aloken pasu-pasuNdu persembahen enda, janah mindo kal kami nandangi Kam, pasu-pasu kerina kekelengen kami enda, pasu-pasu jabuna, bage pe pasu-pasu kerina dahin-dahin si ilakokenna pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ermengkah ukur kami, Tuhan, i bas kerina perdalanen acara kebaktin minggu kami, bage pe kerina perdalanen acara pentahbisen si ibenaken mulai jam erpagi-pagi ndai, enggo banci erdalan alu mehuli janah tetap kami erpenalem nandangi Kam, gelah Tuhan tetap si ngarak-ngarak kerina rangkaian acara si iaturken pe, terlebih kentisik nari ilakoken penahbisen ntah pe penangkuhen serayanNdu vikaris kami jadi pandita 19 kalak. Bapa, mindo kal kami, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu serayanNdu. BerekenNdu gegeh, berekenNdu kengasupen man bana i bas ngaloken penangkuhen enda. Janah Kam tuhu-tuhu tetap Dibata si ngarak-ngarak kerina dahin-dahin pelayanna pagi pe, gelah i bas ia ngaloken penangkuhen enda, gerejaNdu pe banci reh sikapna, banci reh muliana, gelah tuhu-tuhu arah kehadirenNa Tuhan, reh teremna jelma ntah pe perpulungen Tuhan si nandai Kam i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi gerejaNdu secara keseluruhen, em GBKP enda. Kam tuhu-tuhu Dibata si ngarak-ngarak gerejaNdu. Pasu-pasuNdu moderamen kami si jadi pemimpin i tengah-tengah gerejaNdu. Kam si mereken hikmat, pemeteh, kepentaren, bage pe berekenNdu tetap kejuah-juahen man bana, pasu-pasu jabuna, gelah tuhu-tuhu Tuhan ngasup serayanNdu enda kerina, guna nehken si mehuli, nehken pelayanen i belang-belang gerejaNdu GBKP enda. Bage pe pasu-pasu kerina BPMK, pasu-pasu kerina BPMR, si mimpin gerejaNdu GBKP enda seh ku runggun-runggun, gelah tuhu-tuhu Tuhan, GBKP i bas wari-wari si reh enda, banci reh sikapna, banci reh ulina, termulia gelarNdu arah kehadiren gerejaNdu GBKP enda pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, la lupa kami ertoto nandangi kerina senina turang kami, kekelengen kami, khususna panitia penangkuhen si enggo erlatih-latih ersikap guna kesuksesen dahin enda. Bapa, Kamlah tuhu-tuhu Dibata si ersemulih nandangi kerina kekelengen kami enda. BerekenNdu kejuah-juahen, kesehaten man bana, pasu-pasu kerina isi jabu, anak-anak, bage pe pasu-pasu dahin-dahin si nilakokenna pe, gelah arah ia ikut muat bagin guna ngelai Kam arah dahin kepanitian enda pe, igejapna, idahna kemulian Tuhan erdahin i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda la lupa kami notokenca, dungkenca dung kari acara kebaktin kami enda, iturusi kami i bas piga-piga acara. Kamlah tuhu-tuhu Dibata si masu-masu. Kam tuhu-tuhu Dibata si ngarak-ngarak, berekenNdu cuaca si mehuli man kami, gelah tuhu-tuhu kerina perdalanen acara pe kari erdalan bagi si ngena iakap Kam. Bage pe tamu-tamu undangan kami si lenga seh pe, Tuhan si masu-masu, Tuhan si naruhkenca, gelah seh pe kari ku bas ingan enda jumpa kami dem i bas kejuah-juahen. Janah la lupa kami ertoto pe nandangi kerina donatur-donatur kami. Kam tuhu-tuhu Dibata si ersemulih man bana, pasu-pasu kegeluhenna, pasu-pasu jabuna, pasu-pasu kerina dahin-dahin si nilakokenna Tuhan, gelah malem atena tetap i bas ndalani kegeluhenna setap-tap wari, terlebih ertambah-tambah Tuhan kedamen keriahen si igejapkenna i bas ndalani kegeluhenna. Bapa, enda me toto ras pengarapen kami, iendesken kami pertoton ras persembahen kami enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, gundari mari sibegiken pujin ntah pe kor i bas Gereja GBKP Runggun Rantau Perapat enda. Kekelengen Tuhan, man bandu kerina kekelengen kami si tangkuhken, mari reh kita ku lebe. E maka itenahken kami ka kita kerina pendeta-pendeta si ikut nangkuhken i bas wari enda. Mari ka reh kita ku lebe. Bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, enggo seh paksana maka kam kerina, enggo seh paksana maka kam kerina kekelengen kami kemahen Tuhan itangkuhken jadi pandita. E me permakan guru ras pemimpin i bas perpulungen Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e begiken kam lebe kata Dibata arah Pustaka Si Badia, kerna dahi-dahin jadi pandita bagi niaturken Tuhan i bas gerejanta. Perban Dibata alu liasna enggo nuruh AnakNa, Tuhan Jesus, ku doni enda, gelah kerina kalak si tek man baNa la bene, tapi datan kegeluhen si rasa lalap. Bage pe perban perkuah ateNa, ipakeNa manusia lako meritaken Berita Si Meriah man doni enda, si enggo bene erkiteken dosa, gelah perpulungenNa ulihi mulih man baNa. Dibata kap si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit ka deba jadi perberita si meriah, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahan Tuhan gelah kerina anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen lako majekken kula ni Kristus. Arah si enda siidah maka dahin permakan, guru ras pemimpin iaturken Tuhan Jesus. Dahin permakan enggo tangkas arah dahin permakan si niidah kita bas doni enda. Arus maka permakan e naruhken rarasenna ku mbalmbal, itegu-tegu dingen ijagaina. Bage pe, itaruhken permakan perpulungen e ku bas mbalmbal Kata Dibata, gelah man ras minem tendina, janah alu pertoton ras sakramen ipekena-kenana ka tole. Bage pe Kata Dibata jadi cikenna, alu e ijujurkenna kerina rarasenna. Genduari enggo terang bandu maka dahin permakan, e me guru ras pemimpin. Si pemena, dahin permakan e nehken Kata Dibata alu payo. Lebe Kata Dibata e ipetangkas i bas Pustaka Si Badia, janah tutus ateta nehkensa man perpulungen, gelah tama guna man bana dingen ipergunaken jadi pengajaren, jadi si man pandang-pandangen, man pengapul, bagi perlu man kerina jelma. Lako ngiahken kalak gelah jera dingen jadi dalan meritaken pengalemi dosa man kerina jelma si tek man Yesus Kristus. Bage pe ikawali Tuhan perpulungenNa alu kata, gelah ola bene i bas pengajaren si lepak. Maka Ia nge si erdahin i bas meritaken dingen mereken pengajaren e erkelang-kelangken kita. Nina 1 Timotius 5 ayat 17, "Maka i lebe-lebe Dibata kam bagi sekalak si mpergunaken kata ketuhu-tuhun alu pinter." I bas 2 Timotius 2 ayat 15, maka Dibata jine meritaken kata si erguna dingen jadi pengajaren subuk man kalak si nterem, i bas rumah, i bas ingan apai pe, kata Dibata e ngajuk kalak maka ia jera ku Dibata dingen tek man Tuhan Jesus. Kerina enda Dibata erbansa, maka arah Yesus Kristus kita si gelgel nari ermusuhen ras Dibata, enggo ibahan Tuhan Yesus jadi temanNa. Janah man kami, ibereken Dibata dahin guna njadiken musuh-musuh Dibata e ulihi jadi temanNa. Alu kata si deban, Dibata enggo nai reh i bas Kristus, enggo jadiken manusia jadi teman Dibata, janah Dibata la pernah mperkiraken kelepaken manusia. Janah man kami, enggo iendesken Dibata dahin e guna maba berita perdamen. Dage kami enda me utusen-utusen Kristus, bali ras Dibata jine mindo man bandu arah kami. I bas gelar Kristus genduari ipindo kami alu mesangat man bandu kerina. Berelah maka kam si gelgel nai ermusuhen ras Dibata, genduari jadi temanNa i bas maba berita perdamen. Bage pe maka si erdahin Dibata harus nggeluh i bas Kata Dibata, njemak Kata Dibata, gelah ngasup ia alu pengajaren si tuhu-tuhu e, ngajari dingen njabap kalak si nimbak pengajaren e alu pentar. Si peduaken, melayani ibadah ras kebaktin. Dahin permakan e menaruhken perpulungen, gelah nembah man Dibata. Adi bas Perbahanen 6 ayat 4 nina Paulus, "Ate kami lalap nge rusur ertoto dingen ngaturken dahin ersembah man Dibata. Lebe kuajari maka ibahan pertoton ras permindon kerna teman-teman, ngataken bujur man Dibata, jenari ertoto man kerina manusia kerna pemerentah, bage pe kerina kalak si erpangkat." Peteluken, melayani sakramen. Dahin ngelakoken sakramen si enggo iaturken Tuhan jadi tanda lias ateNa, bagi si idah i bas pedah Tuhan man rasul-rasul, bage pe man permakan-permakan kerina. Peridikenlah ia ku bas gelar Dibata Bapa, ku bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras ku bas gelar Kesah Si Badia. Sebab i bas Tuhan nari enggo reh man bangku, bagi Tuhan i bas berngina asum Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa jenari iberekenNa man ajar-ajarNa. Janah bage ka kenca elah man, ibuatNa me calung jenari ikatakenNa bujur man Dibata. Si peempatken dahin permakan e me, ngelakoken dahin pengajaren. Dahin kalak si erdahin i bas Kata Dibata e me kap njagai perpulungen, gelah rator bagi arusna, bagi si enggo isuruh Tuhan i bas Matius 18, kerna kalak si erdahin i bas perpulungen, gelah ia ngaturken Berita Si Meriah seh man kerina jelma. Jadi adi kalak la ngasup ngaturken dirina, labo ia ngasup ngaturken perpulungen Dibata. Kalak si la ngasup ngaturken jabuna, labo ia ngasup ngaturken perpulungen si nterem. E maka gelarna pe si ngiani ras si njaga, sebab ia me si ngiani ras njagai rumah Dibata dingen njagaisa. Si pelimaken, ndalanken kepemimpinan ras kaderisasi. I bas si e siidah uga muliana ras gunana dahin permakan, guru ras pemimpin. Bekasna si mbelin jadi arah si enda kerina, janah perlu kal dahin enda iterusken gelah manusia pe terkelin. E maka ibereken Tuhan man rasul-rasul sada padan si meherga nina, "Aku kap ras kam seh ku kedungen jaman." Peraten Tuhanlah dage maka lalap lit dahin enda i bas doni enda, si enggo ibegi kam arah Aku, bage pe si iendesken man bandu kerina kalak si tutus, gelah ngasup kam ngajarkenca man kalak si deban i bas kuta-kuta ras kerina ingan si lit doni enda. E maka genduari enggo terang dahin jadi permakan enda man bandu i bas gerejanta Batak Karo Protestan. E maka i lebe-lebe Dibata ras i tengah-tengah perpulungen enda isungkun kami pengakunndu si pemena. Metek nge kam maka Dibata nge si ndilo kam ku bas dahin si badia enda? Peduaken. Metek nge kam maka Berita Si Meriah bagi si tersena i bas Pustaka Si Badia e, e ngenca dahinta, dingen e ngenca erbahanca manusia terkelin? Peteluken. Mengit nge kam erpadan ndahiken dahinndu bagi si ikataken enda ndai, alu tutus ate, dingen nggeluhken pengajarenndu i bas dirindu. Ibahanndulah perlangkahndu si arus ras tutus, janah ikutkenndu aturen-aturen si lit i bas gerejanta Batak Karo Protestan. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." E maka, o kam kekelen kami kemahen Tuhan, Abral Kristof Soterta Surbakti, Agustari Beru Ginting, Andre Hartland Perangin-angin, Andri Sitepu, Bayakta Purba, Dart Colin Sinulingga, Diki Andrianta Brahmana, Elpita Lorena Beru Barus, Eka Surabina, Febram Tarigan, Fernando Prananta Alpa Surbakti, Ferdinand Yosepta Sembiring, Irwan Sutra Tarigan, Normin Beru Tarigan, Febrianika Beru Karo, Potifera Sitepu, Samuel Sitepu, Winda Friska, Yuni Carolina Beru Sinulingga. Dibata si ndilo kam ku bas dahin enda, ipeterangna ukurndu alu Kesah Si Badia, ipegegehina kam, ijujurkenna kam i bas dahinndu, gelah arus perdalanndu ras erguna dahinndu, janah gelar Dibata terpuji. Kinirajan Anak Dibata, e me Tuhan Jesus Kristus, reh belangna i bas doni enda. Amin. Erjimpuh dage kam kerina, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta i bas persadan ras Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta i bas persadan ras Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, persadan i bas Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, persadan ras Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, kerembaken Kesah Si Badia ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Yesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Dibatanta, i bas persadan ras Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Aku sendiri, ya. Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken dingen perlulundu. Terpujilah Dibata Bapanta si rasa lalap. Amin. Kesah Tuhan si erdolat lit ku lohongku. Enggo ipilihNa aku lako maba berita si mehuli man kalak musil. IsuruhNa aku pepalem kalak si getem pusuhna, meritaken kebebasen man kalak si tertaban, janah kalak si i bas penjara enggo banci ndarat ia. Jesaya 61 ayat 1. Amin. Aku kap Tuhan Dibatandu, si ncikep tanndu si kemuhen. Janah Kukataken man bandu, ola kam mbiar, Aku nampati kam. Amin. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran, jadi laskar Kristus Yesus si tutus. 2 Timotius 2 ayat 3. Amin. Tuhan kap si maba kam, ras si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ula bene ukurndu, ula mbiar. Ulangen 31 ayat 8. Amin. E maka genduari, pakekenlah kerina senjata si ibereken Dibata, gelah adi reh pagi paksa si jahat e, ngasup kam ngelawan serangen-serangen musuh, janah kenca erperang seh ku kedungenna, tetap denga kam tedis alu megegeh. Efesus 6 ayat 13. Usahakenlah gelah dat pujin kam i lebe-lebe Dibata, bagi sekalak si erdahin, si la mela kerna dahinna, sekalak si ngajar alu pinter berita si benar i bas Dibata nari. Sebab kai kin ertina nggeluh? Man bangku nggeluh e me Kristus, janah mate reh untungna. Amin. Guna si enda me kam idilo Dibata, sebab Kristus jine pe enggo ngenanami kiniseran man gunandu, janah itadingkenNa sada usihen si man usihenndu, gelah ikutkenndu dalanNa. Amin. Tapi kam, ntah kai gia jadi, ula bene ukurndu, megenggenglah i bas ngenanami kiniseran, dahikenlah dahin meritaken Berita Si Mehuli e, janah dalankenlah tanggung jabapndu jadi suruh-suruhen Dibata. 2 Timotius 4 ayat 5. Genduari banci kubereken man bandu pedah si mehuli, janah Dibata tentu ras kam. Payo tuhu kam si mewakili bangsa enda ngadap man Dibata, janah nehken perubaten-perubatenna man bana. Arus pe iajarkenndu man bana perentah-perentah Dibata, janah nerangkenca man bana kuga arusna ia nggeluh ras kai si arus ibahanna. Keluaren 18 ayat 19 seh 20. Ernalemlah man Tuhan, dingen lakokenlah si mehuli, gelah kam la biar-biaren nggeluh i bas negeri e. Masmur 37 ayat 3. Amin. Kam teman-temanku, sebab idalankenndu si kupedahken man bandu. Yohanes 15 ayat 14. Amin. Kupindo man bandu, gelah mpermakani rarasen biri-biri si enggo ibereken Dibata man bandu. Janah kepkeplah e alu ukur meriah bagi si ngena ate Dibata, ola alu ukur berat. Ola erkiteken mata duiten maka idalankenndu, tapi lakokenlah e erkiteken ukurndu ersuruh guna ngelayani. 1 Petrus 5 ayat 2. Mbera-mbera reh gegehna kam, ibahan gegeh si reh i bas kuasaNa si mbelin e nari, gelah megenggeng kam i bas kai pe. Amin. Ise pe labo ngasup ngikutken dua tuan, sebab adi dua tuanna la banci lang sekalak keleng atena, janah sekalak nari nembeh atena. Ntah pe mejingkat ia nandangi sekalak tuan, tapi tuan si sada nari la diatena pe. Labo kam ngasup erdahin guna Dibata, adi erdahin ka kin kam guna duit. Matius 6 ayat 24. Amin. Dage, ntah kai gia ibahan kam, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujurlah man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Amin. Ngasup aku ngalaken kerina keadan, erdandanken Kristus si enggo mereken gegeh kuasaNa man bangku. Pilipi 4 ayat 13. Kupasu-pasu kam, janah kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam. Kejadin bindu 12 ayat 2b seh 3a. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si meratah ipesenang-senangNa aku. Kempak lau si teneng permalerna, itegu-teguNa aku. Masmur 23 ayat 1 seh 2. Amin. Tapi kalak si ernalem man bangku, kupasu-pasu kap ia. Amin. Inget maka enggo kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Yosua 1 ayat 9. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu erkiteken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. E maka kupindoken kal man bandu i lebe-lebe Dibata ras Jesus Kristus. Pembarkenlah berita e, subuk paksa tengteng ras la tengteng paksana. Terusken gelah beritaken, cidahken salah kalak, persingeti dingen pegegehi ia sanga iajarkenndu alu dem kesabaren. Amin. Tapi kam si kerajangen Dibata kap, o anak-anakku, enggo italukenndu nabi-nabi perguak e, sebab Kesah si lit bas kam gegehen asa kesah si lit i bas kalak si kerajangen doni si jahat enda. 1 Johanes 4 ayat 4. Amin. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku, dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sabap adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. Amin. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. 1 Korintus 15 ayat 58. Amin. Aku me permakan si tuhu-tuhu. Permakan si tuhu-tuhu nggit ngasamken kesahna guna biri-biri e kerina. Johanes 10 ayat 11. Amin. E maka jagailah dirindu dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa alu engkorbanken diriNa seh mate. Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 28. Amin. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab pepagi lit denga ka nge si man ndelenken. Labo pada itambahi kiniseran si sendah alu kiniseran si pepagi. Amin. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambah namin keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu, ras pengangkan si serta. Pilipi 1 ayat 9. Amin. Sekawalku i bas mara nari, iakap si njagai geluhndu, iakap si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen, tanda kemenangenndu. Amin. Kasa kai si ilakokenndu, bahanlah e alu ate keleng. Amin. Aku kap Tuhan Dibata si nepa kam, si njadiken kam i bas bertin nari, si nampati kam. Ola kam mbiar, sabap kam kap suruh-suruhenKu, bangsa pilihenKu, kekelengenKu. Amin. E maka jagailah dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan, si enggo itebusNa alu ngkorbanken diriNa seh mate. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajar. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Amin. E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. Galatia 6 ayat 9. Amin. Ernalemlah man Tuhan seh rasa lalap, tentu ikawaliNa kita tetap. Jesaya 26 ayat 4. Amin. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Pilipi 2 ayat 5. Amin. Dibata kap kecion dingen gegehta. La Ia sikap Lalap ia sikap nampati katawari kita i bas kesusahen. Amin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Kuan-kuanen 2 ayat 7. Amin. Ola kam mekisat, tapi tutuslah erdahin. Ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan. Roma 12 ayat 11. Amin. Ola ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen, ntah si erpalasken ukur meganjang. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola kal iakapndu ulin kam asangken kalak si deban. Pilipi 2 ayat 3. Amin. I bas geluhndu, ola kam merangap nandangi duit. Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sabap nina Dibata, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Heber 13 ayat 5. Amin. Kenca bage, kubegi Tuhan ngerana nina, "Ise ndia Kusuruh? Ise ndia nggit maba berita i bas Aku nari?" E maka ningku ngaloi, "Aku, suruhlah aku." Jesaya 6 ayat 8. Amin. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. 1 Petrus 2 ayat 5. Amin. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Pilipi 1 ayat 11. Ernalemlah man Dibata alu bulat ukurndu, ndigan pe ula ernalem man pemetehndu jine. Kuan-kuanen 3 ayat 5. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Epesus 2 ayat 10. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. 1 Timotius 4 ayat 16. Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah aru sietehndu mereken jabap si tepat man ise pe. Kolose 4 ayat 5 seh 6. Tuhan enggo nuriken man banta kai si mehuli, si ipindo Dibata i bas kita nari e me kap, ngelakoken kai si bujur, ncidahken kekelengen si tetap, dingen nggeluh alu ukur meteruk rembak ras Dibatanta. Miha 6 ayat 8. Amin. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Heber 12 ayat 1. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto. O Bapa, enggo idah kami Kam erdahin, lako milih ras nangkuhken anak-anakNdu erkelang-kelangken gerejaNdu. Nterem kami jenda pulung, sada toto kami, naksiken uga Tuhan enggo netapken kemahenNdu guna ndahiken dahin-dahin Kristus i tengah-tengah perpulungen. Tuhan, erpengarapen kami, ringan Kam i bas pusuh ukur ras daging kula anak-anakNdu enda kerina. Kam si erdahin i bas ia, maka geluhna si gundari e me geluh Kristus. Ialokenna Kam, ialokenna darehNdu ras kesahNdu, ngaturken perdalan geluhna rasa lalap. Erkiteken si e Tuhan, erpengarapen kami, gelah tegu-teguNdu anak-anakNdu enda kerina, ndahiken dahinNdu i bas kulana. Nterem perpulungenNdu, Tuhan, si ertima nandangi kehadiren Tuhan Yesus arah anakNdu enda. Melala perpulungenNdu merincuh jumpa ras Kam, erkelang-kelangken panditana. Jadilah e arah anak kami enda, gelah ise pe pagi jumpa ras ia, idahna Tuhan i bas anakNdu enda. Perukuren Kristus i bas perukurenna, pusuh Yesus i bas pusuhna, tan Dibata si melias i bas tanna. Tambur-tamburiNdu kerina keterbatasen kekurangen. Ajari Kam erpenalemen anakNdu enda ku bas Kam saja. Gelah Bapa bicara kai pe jadi i bas pelayanen, ikutkenna Kam alu komitmen si tetap seh rasa lalap. Bere man anak kami enda kengasupen mersan persilang Tuhan. Sebab upah kami e me, eteh kami, kami pagi setia ngikutken Kam seh ku bas tampuk perdalan geluh kami. Kemalemen ate kami pagi natap Kam, ieteh kami la kami pernah nilah arah pendilo Tuhan, arah kiniteken si enggo isuanken bas diri kami. Sangaplah kerina perpulungenndu si bakal ilayani kemahenndu enda. Si enggo erjabu pasu-pasundu anak kami enda gelah tetap ia sehat-sehat, megegeh jabuna i bas ndahiken pendahin Tuhan. Kuhi Kam keperlunna, gelah la tulpak ia i bas ndahiken pendilondu. Si langa ia erjabu, Tuhan si nuduhkenca, sebab tek kami bagi kata Abraham, Tuhan si nikapkenca. Man perpulungenndu, Tuhan, i ja pe ia, Kam si masu-masu, si enggo ikut muat bagin bentuk perdalanen spiritual anak kami enda, mulai danak-danakna seh was wari enda. Kam si njayam perpulungenndu, gelah i bas ia berperan bentuk perdalanen geluh pandita kami enda, ia pe malem atena, sebab ikut ia berkontribusi menciptaken, membentuk manusia-manusia si berkarakter mehuli. E maka Bapa, iujungi kami kari kebaktin kami enda, kerina wari enda ipersembahken kami man Tuhan, gelah jadi kinirsadan ras inget-ingeten uga ergana ras uga pentingna man jelma si nterem acara wari enda guna ndukung anak-anakndu si ngaloken penangkuhen. Bagem Bapa, endesken kami keluarga kemahenndu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita rende sitaruhken kemahen Tuhan enda arah ende-enden. Beritandu jadi bincang. Ngaloken pendilondu, ukur pengarapenna, man bandu saja ngenca, tutus ras setia. Katandu la tersia, la kurang la mulia, e Kam si persikapsa, tutusken atena. Ngibarken kata Dibata. Selamat melayani. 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 Iya, siap. Selamat melayani. Ya. Ya, anakku. Selamat melayani. Ya, ya. Teruskan. Selamat melayani. Rotan kue saja ciken kan. Ya, selamat melayani. Oh, ya, ya, ya. Ya, selamat melayani. Oh, ups. Iya, iya, iya. Enggo banci penggi. Ya, selamat melayani. Ayo, anakku, selamat melayani. Teruskan. Iya, iya, iya. Tan kue saja, Bang. Selamat melayani, kerina. Ya. Selamat melayani. Ya. Selamat melayani. Iya. Ayo, selamat melayani. Siap. Selamat melayani. Yap. Meriah ukurta, enggo ngaloken penangkuhen 19 kemahen Tuhan. E maka genduari sidekahken pujin man Dibata arah kerina kemahen Tuhan si ngaloken penangkuhen dingen man banta pandita-pandita si nangkuhken, banci ka kita anjar-anjar surut ku inganta kundul. Ise ka ku datas, tegur ise? Kam kali. Terpuji Tuhan, arah puji-pujin si enggo iendeken kelengenta panditanta si mbaru denga itangkuhken. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen khusus i bas kita enggo ngelakoken penangkuhen i tengah-tengah gerejanta i bas paksa enda. E makana i jenda kari enda aturna ku lebe, enda si itangkuhken ngenca ku lebe, enda kari enggo lit si ngutipsa langsung ku ingan kundulta masing-masing. I bas kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa nggeluh kami, Kam me tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buatken lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merina, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ban beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pemerangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung, Ajarindu pe kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Pasu-pasu Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu pe kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merina, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu pe kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap pusuh ras perukurenta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Erpalasken lias keleng ateNdu, i lebe-lebe Tuhan si perkuah, isaksiken kerina pandita moderamen kami, raduken kerina perpulungen ni Tuhan i tengah-tengah runggun Rantau Perapat enda, rikutken kerina keluarga sangkap nggeluh, enggo ngaloken anakndu si 19, i bas pentahbisen ngaloken dahin jadi pandita i tengah-tengah gereja GBKP enda. Malem dingen meriah ukur kami, o Tuhan. Tek kal kami, i bas kami kerina anak-anakndu, i bas ngaloken pendilondu, Tuhan. Tetap gegeh Tuhan jadi gegeh kami. Lako kami reh ngasupna meritaken, mbarken kesaksin kegeluhen, erpalasken Kristus si enggo nggeluh i bas kegeluhen kami. PersuruhenNdu kentisik enda atena, lako nehken kata Tuhan, Pasu-pasundu persuruhenndu e, Bapa, lako ngasup kami kerina, reh gegehna kiniteken kami, guna mbarken Berita Si Meriah kempak ku tampuk doni enda. Ngerana dage Kam, o Bapa, kami enggo sikap guna ngalokenca. I bas gelar Kristus Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, enda momen si sangat berharga, kesempatan si luar biasa, secara khusus pribadi kami, la kal kami sangka, maka i bas kami 19 kalak anakndu si enggo itangkuhken kentisik enda ndai jadi pandita, ipadanken Tuhan erkelangken moderamen, lako kami nehken kata Dibata, jadi kesaksin kegeluhen kami, i bas kami enggo itempah i bas detaser nari seh ku i bas wari si sendah. Maka palas kata Dibata si jadi oratenta i bas wari si sendah, ibuaten kami i bas 2 Korinti bindu 12 ayat 7 seh ayat 10, i jenda ioge kami, alu batang belinna ketangkasen ras pengenehen si ialoken Paulus. Gelah ola meganjang ukurndu kerna pengenehen si mejin e, ibereken duri i bas dagingku, e me persuruhen Iblis guna ngeligas aku, gelah ola meganjang ukurku. Telu kali aku ertoto man Tuhan kerna si enda, gelah ipedauh min si e i bas aku nari. Tapi ngaloi Tuhan, "Cukup kap lias ateKu man bandu, sebab gegehKu serta kap i bas gegeh si kurang." Erkiteken si e meriah kal ukurku, meganjang ngerana kerna gegehku si kurang, gelah gegeh Kristus mengketi aku. E maka senang kuakap i bas gegehku si kurang, i bas aku igombang-gombangi kalak, i bas aku kepiciten, bage pe i bas aku isiksa kalak, i bas kesusahen erkiteken Kristus, sebab adi gegehku kurang, i je me maka aku megegeh. Sejenda pengogen kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Adi secara jujur, nggirgir nge situhuna aku. Perdana, kenca aloken sada gelar pandita, kuakap mbarenda runggun duri me mimbar si pertama, ateku min nehken kata Dibata. Tapi wari si sendah kepeken, kai si kupikirken, kepeken rancangan Tuhan luar biasa. Ibereken Dibata kesempaten, e me mimbar si pemenana kal Potifera, kenca kam ngaloken dahin si mbelin e. Malem dingen meriah ukur kami kekelengen ni Tuhan. Adi ertulih-tulih kal kami ku pudi, si kupengingetna kal, enda me kebaktin si peduaken aku pernah ku runggun Rantau Parapat enda. Mungkin ernungkun-nungkun kam perpulungen Rantau Parapat, ndigan nge ndia, tahun ndigan nge ndia, memang sangana ndai langa bo kita sitandan. Adi si kuingetna kal, maka i bas tahun 2017, kuinget kal tiang si peduaken adina i jenda nari deher pintu, i je me aku kundul, maka si nehken kata Dibata i bas paksa si e, e me kap masa Pandita Sitepu mergana. E me kap tahun 2017. Janah malem kepeken bage me rancangan Tuhan, pauda Pandita Sitepu mergana e me kap alumni Klasis Riau Sumbar. Kepeken bage me rancangan Tuhan, 2017 tahun seh tahun 2025, 8 tahun Tuhan menjawab kai pertotonku i bas aku kundul deher pintu. Kundul aku i bas deher pintu, maka kutatap kal mimbar GBKP Runggun Rantau Parapat enda, alu pengarapen, Tuhan, jadiken aku perkakasNdu guna ngelai i tengah-tengah gereja GBKP. Kepeken wari si sendah, wari si tepat nina Dibata. 2017 si lepas, maka Sitepu mergana me erkhotbah, maka wari si sendah, Kepeken beru Sitepu ka si erkhotbah. Enda pe mungkin banci jadi alumni Klasis Rio Sumbar. Enggo nge iputusken me bage orang tua kami moderamen. Ntah banci denga nge Sitepu. Ntah banci denga nge i Klasis Rio Sumbar, atau enggo me nakku, kam anak Rio Sumbar, erkailah kam ngelai i Rio Sumbar. Kuinget kal, Yesus pe ngelai i kutana, itulak perpulungen i bas paksa si e. Tapi kekelengen ni Tuhan luar biasa kesaksinku, maka amin gia aku ngelai i kutaku sendiri, Detaser Libo Jaya, Vikaris i Runggun Duri, kepeken sada pe labo lit si nulak aku. Engkai maka bage ning kami, adi tulakndu kami Klasis Rio Sumbar, labo lit kuakap kami i jenda tedis raduken kam kerina kekelengen kami. Tapi lebih asa si e kekelengen ni Tuhan, kami ngataken bujur man Tuhan Dibata, maka wari enda me wari momen si bersejarah kal, terkhusus man kami anakndu si 19, i bas kami enggo ngaloken penabisen guna jadi pandita i tengah-tengah gereja GBKP. Kepeken enda labo momen hanya secara pribadi kami, tapi enda lit kepeken pengharapen gereja GBKP, raduken kerina ngawani perpulungen Tuhan, bage pe raduken kerina keluarga sangkep nggeluh si hadir i bas paksa si e. Maka adi sisungkun kal i bas pusuh si mbages, kepeken makna penangkuhen ntah pe penabisen e me bukanlah akhir dari kelemahan, melainkan awal dari pengakuan. E me kap erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin. E maka situhuna kekelengen ni Tuhan, nterem kepeken, la banci ipungkiri, maka adina jadi sekalak pendeta e me harus megegeh nina. Tegar nina. La banci sakit, bage pe la banci gagal i bas situasi kai pe. Janah maun-maun banci jadi perspektif perpulungen, ngarap maka sekalak pandita e arus tuhu-tuhu banci menjawab setiap problema, persoalan-persoalan, pergumulan-pergumulan, erkiteken kai perpulungen ngarap maka toktok pandita me seh kempak ku Dibata. Tapi arah ogenta wari si sendah kekelengen ni Tuhan, sangat jauh berbeda erlajar kita arah kata Dibata. Erlajar kita arah sekalak rasul, e me kap Rasul Paulus si luar biasa ipakeken Tuhan guna mbarken Berita Si Meriah, terkhususna i bas konteks enda i kuta Korinti. I ja i bas surat si peduaken enda, kondisi Paulus sedang tidak baik-baik saja. Paulus nuriken maka i bas ia gelahna ola min meganjang ukurna kerna pengenehen si mejin e, Rasul Paulus ngakuken maka lit duri i bas dagingku. Erkiteken kai kekelengen ni Tuhan? Adi secara umum luar biasa perjuangan Paulus i bas nehken kata Dibata. Sope lenga ia iakuken jadi Paulus, ia ikataken Saulus, dia memiliki kehidupan dengan sisi gelapnya. Tapi kenca ialokenna pengenehen si mejin e, kepeken i bas paksa si e pe, igejapkenna lit kinikoten secara kinitekenna, maka ia ngatakensa lit duri i bas dagingku, maka erpengarapen kal ia man Dibata, telu kali aku ertoto man Tuhan kerna si enda, gelah ipedauh min si e i bas aku nari. Kata telu kali e, kekelengen ni Tuhan. Adi inget kami lit sada lirik lagu nina ngatakensa, "Sekali, dua kali masih bisa kumaafkan, tapi jangan sampai ketiga kalinya." Tapi Rasul Paulus mengimani, maka ia ertoto alu telu kali, segelahna min iangkat Dibata i bas kulana nari. Enda me jadi pemindon Paulus man Dibata. Perban kai? Perban Paulus pernah ngejapken i penjara, pernah ia icemooh, igombang-gombangi kalak, i bas paksa ia kepeciten. Kepeken i jenda ka me, i bas surat si peduaken enda, kerasulen Paulus sedang diragukan. Engkai maka bage, kekelengen Tuhan? Pengejapen Rasul Paulus duri i bas daging e. Adi secara tafsirenna memang la jelas kal ikataken kai nge duri e, si uga nge bentukna. Tapi enda sada kiasan maka duri i bas daging e adalah sebuah penderitaan, adalah sebuah tantangan si kin enda mabai nguji kinitekenna lako reh paguna panggilan Paulus si ialokenna i dor Dibata nari. Alu bage, kekelengen Tuhan, si jadi perenungenta enda terjadi, maka mon-mon i bas kegeluhenta si nyata megati perpulungen nuriken maka menjadi sekalak pendeta la banci lemah. Tapi Rasul Paulus i bas paksa si enda ngatakensa maka, "I bas kelemahenna me meriah kal ukurku." Si jadi penungkunenna, kekelengen Tuhan. Ise nge ndia ateta lemah i bas paksa kai pe? Ise nge ateta, "Enggo Tuhan, aku sakit aja. Enggo me Tuhan, aku lemah saja." Adi sisungkun kal bas pusuhta, asa bancina ula min kita sakit, me bage. Adi sisungkun kal i bas dirita, ula min lit duri i bas daging e, tapi Paulus dengan tegas ngatakensa maka, i bas ia telu kali mindo man Dibata, kai si jawab Dibata, labo mis iangkatna duri e, tapi luar biasa guna mpeteguhi Paulus, maka ikataken Dibata, "Cukup kap lias ateku." Si jadi perenungenta. Kepeken kita selaku manusia, kata cukup e megati denga kurang i bas kita. Kata cukup e mbages kal kepeken pengertinna. Cukup kap lias ateku man bandu, sebab gegehku serta kap i bas gegeh si kurang. Bagem, kekelengen ni Tuhan, telu kali Paulus ertoto. Bage ka me kesaksin kami. Telu kali kami ertoto, maka lulus min kami vikaris i tengah-tengah gereja GBKP enda. Tapi Tuhan menjawab, empat kali pertoton si jawab Dibata, seh wari si sendah. Paulus ka ngingetken kita maka ekspektasi jemaat bage pe kinata kegeluhen sekalak pendeta, perpulungen Korinti salah pengertin, maka kerna pendahin sekalak rasul ia berpikir maka pandita itu adalah pahlawan super rohani. Adina lit perpulungen sakit, mis min pandita e garda terdepan. Adi lit min perpulungen e sangana datken kinikoten pergumulen i bas kegeluhenna, maka pandita e min garda terdepan. Tapi kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah, kita erlajar kal arah Rasul Paulus. Begitu hebatnya Rasul Paulus ipakeken Dibata. Di penjara, i bas nehken kerina surat-suratna man kerina. Ternyata Rasul Paulus juga mau menyatakan titik terendah i bas kinikoten kinitekenna. Ternyata Paulus juga mau mengaku maka ada kelemahan si gambarken e mekap duri i bas daging. E maka luar biasa kekelengen ni Tuhan. Paulus ngakuken, i bas kelemahen si idatkenna, duri i bas daging e, e mekap jadi tanda keriahen ukurna. Megah iakapna, sebab enggo ialokenna gegeh si kurang e. pengakun Rasul Paulus. E maka senang kuakap i bas gegehku si kurang, i bas aku igombang-gombangi kalak, nina. Kekelengen ni Tuhan, pernah nge sigejapken lit duri i bas dagingta? Pernah nge sigejapken maka tuhu-tuhu ada rancangan Tuhan ketika duri i bas dagingta e la banci pulah, baik e subuk i bas arah perbeben i bas tengah-tengah jabu, perbeben i bas tengah-tengah secara perekonomian, perbeben i bas tengah-tengah kita ngelai Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, mari sigejapken duri i bas daging e, ternyata ada rancangan Tuhan untuk meneguhkan kinitekenta, lako kita ipake Dibata seh ku cukup lias atena, serta kap keleng atena nandangi kita. Kata Dibata enda ncidahken sada rahasia si mbelin, maka pengakun Rasul Paulus, "Sanga aku kote, maka aku megegeh. Sanga aku kote, maka aku megegeh." Adi doni enda ngatakensa megegeh berarti la lit kelemahen, tapi nina Dibata wari si sendah, erkelangken Rasul Paulus, justru tupung kita lemah, maka kuasa Dibata tangkas teridah. Mari kekelengen Tuhan, sungkun i bas pusuhta. Ketika kita berada di titik terendah, ketika kita berada di titik kelemahan, itu bukan menjadi sebuah akhir dari sebuah perjalanan kehidupan. Tapi ketika titik terendah dalam kehidupan kita, ada kuasa Tuhan guna mereken gegeh. Maka tangkas kal nina Rasul Paulus, "I bas kesusahen erkiteken Kristus, sebab adi gegehku kurang, i je me maka aku megegeh." E me ibuat kami tema kami bas wari si sendah. Bahanlah gegeh Tuhan jadi gegehta i bas ndalani kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, duri i bas daging e la banci pulah. Tapi uga kita tetap megenggeng ngingetken maka duri i bas daging e adalah sebuah alarm, kata persinget kal i bas kita, gelah ola min meganjang ukurta, subuk i bas pendahinta, subuk i bas keluargata, subuk i bas kita ngelai. Kai kin lit gunana alarm? E me kap tanda ngingetken kita. Maka seh asa genduari kita ngasup ngataken bujur man Tuhan. E me erkiteken perkuah ate si mbelin i bas Dibata nari. Maka kekelengen ni Tuhan, wari si sendah, jadilah perpulungen si ngatakensa maka ulanai kita ngatakensa, "Nehenlah uga hebatna panditaku." Tapi marilah siimani kita selaku perpulungen Tuhan. Nehenlah uga hebatna Dibata makeken panditaku i bas ia ngelai i tengah-tengah runggunku. Bage ka me kita serayan Tuhan. Marilah sinehen. Ula kita sikataken erkiteken hebatku lang. Tapi marilah, nehenlah ku bas pusuhta uga hebatna Dibata makeken kita jadi perkakasna. Kekelengen ni Tuhan, kelemahenta e banci jadi kesaksian. Luka-lukanta pe banci jadi pengapul man kalak si deban. Kami anak-anakndu 19 pandita tahun 2025, kami juga membawa luka. Kami juga membawa kelemahan. Tapi wari si sendah, erkelangken perkuah ate Dibata, Penangkuhen enda labo momen guna ngatakensa maka kami si 19 enda enggo sempurna, lang. Kami hadir dalam kelemahan. Kami hadir dalam luka, tapi kami percaya, kami mengakui i bas paksa si genduari enda. Lanai kami ngandalken diri kami jine, tapi pakeken kami gegeh si kurang e jadi pancur perkuah ate Dibata si ialoken kami bas wari si sendah. E maka kekelengen Tuhan, mari sikataken bas pusuhta, "GegehNdu kap gegehku, Tuhan." Teman-teman kami pandita, mari sikataken bas pusuhta, "GegehNdu kap jadi gegehku, Tuhan." Ya, terpuji gelar Tuhan. Adi tutup kami kerna khotbah kami wari si sendah alu pantun banci. Ya, sampatindu kari kami alu cakep ya. Ya. Enda bagenda pantunna. Bunga mekar harum berseri, indah dipandang di pagi hari. Duri Paulus jadi pengingat hati. Di Riau Sumbar saya ditempa setia melayani. Lit sada nari. Me langa bo ndekahsa me bage. Lit sada nari, e penutupna. Bunga berkembang harum mewangi, indah dipandang di kala pagi. Sekalipun ada duri dalam melayani, kasih Tuhan cukup membuat teguh berdiri. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu. Erkelangken Rasul Paulus ngingetken kami maka lit duri i bas daging kami. Enda labo ngatakensa maka i bas kelemahen kami tuhu-tuhu kote, tapi i bas gegeh si kurang ipegegehiNdu kal kami kerina anak-anakNdu. Lako kami reh ngasupna ngangkai sura-sura Dibata. Duri i bas daging e me jadi sada persinget kegeluhen kiniteken kami harus diproses demi proses, gelah reh ngasupna ergegehna kami, kegeluhen kami enda erpalasken Kristus Jesus. Bujur Tuhan, KesahNdu si Badia si nampati kami, i bas kami makekenca i bas kegeluhen kami. Reh kami ku adap-adapenNdu, Tuhan Dibata Bapa kami, sebab kami reh i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si jadi pematang kegeluhen kami. Amin. Sepaksa nge tendeken perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kita jadi serayanNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata, natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan. Iya, man banta kerina pandita telah sibuat sebagian inganta i darat, i bale runggu, gelah ras kari kita nehken pemasu-masun tupung paksana kari. Permakani kerina biri-biringku, bage pedah Tuhan man banta kerina. E maka serayan itangkuhkenna, gelah bas nehken pedahna leja-leja. Gelah kekelengen ate Tuhan rarasenna, kerina serayanna pe ikawalina. Kita kerina pe ikut numpak-numpaksa. Jagailah dirindu ras rarasenna, bage pe kerina kalak si endeskenna. Enggo itebusna alu darehna, keleng atena kap si mbelin i geluhta. Keleng ketuhu ate Tuhan rarasenna, kerina serayanna pe ikawalina. Kita kerina pe ikut numpak-numpaksa. Genduari mari dage sibelasken pertoton Tuhan bagi Yesus ngajari ertoto man ajar-ajarNa, nintalah alu sada sora. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak i kami. Ola min kami ibaNdu ku bas percuban, tapi langilah kami si jahat nari, sabap Kam kap si mari kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erdahin. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Aku kap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e. Dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.